Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье гад яваш-яваш тамамвилелди вичин ихтиярда гьатзава. Вирида чизва хьи, гад язва чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт. И кӀвалахар къизгъин хьунихъ галаз алакъалу яз агьалийрин дерди-гьални артух жезвайди я. Сифте нубатда хуьрерин агьалийриз кӀанзавайди язва дигидай яд алай вахтунда. Ну, акъатай кьуьдни ихьтин жив ава, марф авачирди хьана, гьакӀни цикай кьван артух яд авач. Идахъ галаз алакъалу яз хуьрерин агьалийрилай авазва ихьтин наразивилер. Яд бес жезвач лугьуз дигидай. Ингье и йикъара зи гъиле авазва чар. Им Кьасумхуьруьн Шагьбагъ микрорайонда яшамиш жезвай агьалийрилай атанвайди я, тӀвар алач, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тӀварцӀел атанва. И чарче кхьизва хьи, чпиз дигидай яд авачиз кьве варз лагьана. Вучиз икӀ гьал аватӀа, и чарче авай арза дуьз яни, чаз ина лугьуда Кьасумхуьруьн поселенидин администрациядин кьилин заместитель Фазил Мамедъярова. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр. РикӀивайни гатфариз лагьай башламишна, хуьруьн инсанриз куьне лагьайвал яд кӀанзавайди хъвадай, дигидай яд, маса вопросар чпи решатзава ман. И по ходу, и гатфар алукьна, ахпа муькуь варцар къвердавай, чна тир лазим проблемный участокар авай, чна гьабур техникадалди михьзава, михьни авунвай са 2-3 километр кьван. Адаз алид хьиз къвезвай линияр, и внутренний абур еке хуьлер ман. Ахпа и кьилди чун Шагьбагъдикай рахайтӀа, я проблемный участок я, перерыварни жезва, тирвал агакьзавач, график нарушать жезвай вахтарни ава. Ну, кьве варз гаф тапарар я. Амма дуьз къведай гаф туш, вучиз лагьайтӀа, совсем недавно, буквально кьве недели вилик, Гаджиев Эльбрус, зам руководителя Федеральной налоговой службы номер 2 чи районда, ма, гьада гьаятдиз, гьа кӀаняй физвай къубуда, а трассадан яд гьатнава. Ахпа са частное лицоди вичин территория михь тавунваз, ну, чна гьа кас жагъурна, гьана амиз гана, атӀуз гана абур. Инлай вилик лагьайтӀа, хьана алукьнава гьа и рахунар ийиз гагь, ятар гзаф хьана лугьуз, гагь тӀимил хьана лугьуз, векьер ядай вахт. Векьер ядай вадеда чаз как раз гьа Шагьбагъда чи вилик ада глава сельского поселения кӀвалахзавай Бедулаев Мурад, гьам МВУ благоустройстводин чӀехиди я, гьадазни чилни ава гьана. Гьада гьа янавай инсанрин тӀалабуналди чна ятар атӀайди. Ятар гзаф жезва, ядай векь авай чкадиз гун дуьз къвезвачир, ну. Ахпа гьа арада акъвазарнавай чна 10 йикъан вилик. Алай кьулухъ ганвачир. И гъвечӀи аварийный участокни хьанвай чаз, вацӀун къене чна банд язавай чка, дагъдихъ марфар къвал атана гьа банд тухванва. Къе нисинлай Беларус трактор фена, ада вичин кӀвалах тухузва, ада алад гана чаз, пока юкъуз гьадаз, пока ма, яд жеда авай чкада. Ахпа ихьтин кӀвалахарни ава, Хазран стха, ма. Заявление, заявление. Гзаф, я чун агакь тийидайла чакай бейкеф хьун, чалай нерази хьун, чи кӀвалахдилай халкь гьахъ я ма, это право ма абурун. Ну, чазни ава эхир гьахьтин тӀалабунар, гьахьтин чна лагьана тийизвай кӀвалахар. Гьа и за лугьузвай ситуация, бес асфальтда яд гьахьун ни тахсир я? Гьа чи халкьдин, чи адан яд ахъайда, ятар алахьзава, батмиш жеда лугьуда. Ахпа 10 юкъуз къене ма икӀ атӀана, лагьана атӀанва. И са ситуация хьана тежезвай, чун агакь тийизвай вадеяр жезва. Ну, гьа вадеда варцар кхьенвач лугьуз сад каса ихьтин. Ам авун, гьа кӀвалахни дуьз къвезвач. Гьам хъвадай цин патахъайни гьакӀ жезвайди, гьам и поливной цин патахъайни. Ма за гила гьакӀ заверятьзава квезни, яб гузвай чи халкьаризни, паканлай гьа территорияда яд жеда. Чун исятда инал авай куьче, Гьасанов куьче, инлай физва ма гьа канал Шагьбагъдиз физвай. Чаз аквазва чка, акьван михьивал авач каналда. Я михьдай мумкинвални авачир чаз аквазва чка. Гьа хуьруьн инсанри, жемятди чпи вучзава михьун патахъай, куьмек гузвани, чпи пай кутазвани? Ва, бес ава ман, бес гьукуматдин, чи райондин законар, адетар авайди я, содержание прилегающих территорий лугьуда. Раз и касдин кӀвалин къеняй физван къубу, рехъ, ина авай цацар, векьер, и къубу гьада михьна кӀанзава. А еке каналар чи хиве ава, иниз яд подводить авун, основной екебур. Ну, отводар ава куьчеяр физвай гъвечӀи къубуяр. ну, акьван чакьван инсанар чун са вад-ругуд кас я алайди, чна халкьари къубуяр михьдани, чна халкьари кӀанвай, хъвадай цин турбаяр михьдани. Ну, тӀалабда чи гъавурдани, акьван закондин тӀалабунар кьилиз акъудна, тирвал, куьне куь къубуяр хуьн, прилегающий территорияр хуьн, и вирида сад хьиз агакьдайвал. ТахьайтӀа ятар чуьнуьх я са къубуйрин кьилел акъвазиз, къуншидихъ галаз жуван тӀуз. Гьахьтин кӀвалахар жезва. Гьабур тахьун патал я лугьузвайди, мад кахьда повтор жезва, гзаф туртӀа пис я. Алахьзава. ТӀимил хьайитӀа, ни ихьтин лугьузва, кьве варз лугьуз. Гьана видеосъёмкаяр ава, ана къубуяр аваз, трассадиз алахьнава, амма гьикӀ лугьузвайди, кьве вацра яд авач лагьана. Ну, чавай лугьуз жеда хьи, арза кхьенвай ксариз векьер къе-пака кӀватӀна акьалтӀарда, и гьабур дигидай ядни жеда. Чна кӀвалахзава, чна хиве кьазва хьи, территориядиз пака муькуь юкъуз яд агакьзава.